Salut, salut, donc comme vous l'avez vu dans le titre, on se retrouve pour Sailor Mercure. Donc Sailor Mercure a les cheveux courts, donc je vais pas me couper les cheveux, hein, faut pas les couronner. Donc j'ai mis des strass, voilà, des strass un peu partout, puisque son attaque c'est les paillettes d'argent, donc voilà. Son élément c'est l'eau et c'est principalement du bleu. Donc qui dit eau dit bubule. Donc on va s'amuser. Je me rapproche un tout petit peu quand même. Hein. Donc je vais prendre la Creator de Révolution. J'adore cette palette finalement. Et je vais donc utiliser le bleu. On va prendre celui-ci, le bleu ciel. Et le blanc, et je vais faire des ronds en espèce de masque, puisqu'elle a des lunettes aussi qui descendent. Et pour ça, je vais prendre plusieurs tailles de capuchon. Donc, j'ai un ici d'un truc. Je vais prendre un d'un jumbo et un d'un crayon. Comme ça, ça me fera des ronds de taille différente. Donc, je vais commencer avec les plus gros et le bleu ici. Hein. Donc, j'espère que ça ira. Je sais pas si je vais réussir à en prélever et que ça marque. Assez, ça n'a pas l'air concluant. Essayez. Hein. Alors, je vais en prélever sur le dos de ma main. Je vais prendre du mixing liquide. Donc je prends celui de chez Révolution, mais il est discontinué. Donc vous ne le trouverez plus. Ma petite spatula. Donc j'en prélève sur le dos de ma main. Je vais mettre une goutte du mixing, le mélanger, et il sera un peu plus fluide, normalement. C'est un peu mieux, mais... ça donne pas l'effet que je voulais. Ça fait un bruit de ventouse. Je prends le bleu ciel. Je vais en prendre un peu plus. Bon, je vais essayer sans rajouter de truc, mais juste l'écraser sur ma main. Et je vais prendre le capuchon de mon jumbo ici. Ça marche aussi bien en fait. J'avais trop hâte de le tourner celui-ci. Et je vais prendre le blanc avec un capuchon de crayon. J'adore le... Alors, je vais prendre le liner blanc pour Glisten pour faire des points blancs, tout simplement. Donc, je vais prendre un outil cool, mais un assez gros. Quoique, je vais plutôt prendre le cul d'un pinceau. Pas trop gros. Je vais prendre un Glisten. Je fais des petits points par-ci, par-là. On est plutôt pas mal. Hein. Je vais déjà faire le symbole. Donc, il me faut de la colle fossile. Donc, celui de Mercure ressemble à ça. Je reprends mon touching tool que je ne sais plus du tout où j'ai mis, que j'ai rangé. Je ne sais pas pourquoi. Ok, alors là, je vais reprendre le fard bleu. Je vais prendre le bleu ciel. Je vais le prendre avec une petite éponge jetable que j'ai mis. Je vais prendre mon highlighter Autumn Ice et je vais sceller en en rajoutant par-dessus. Donc je reprends à la houppette, donc, quoi qu'il fait très bien. Voilà, on peut l'enlever. C'est pas mal. Donc je mettrai les strass après. Du coup, ça m'a enlevé tout le fond de teint. Bon, c'est pas grave.
Je vais prendre un petit pinceau et je garde l'highlighter. Alors, je vais déjà en mettre en coin interne. Sur le bout du nez. L'arc du cupidon. Et je vais en mettre un peu dans les. Dans les ronds bleu ciel. Donc voilà ce que ça donne pour l'instant. Alors je vais coller mes strass. Je vais juste mettre du mascara et le bleu comme ça, Obsession en muqueuse. Je vais m'en servir aussi pour faire mes lèvres et je remettrai celui-ci de chez Focalure. C'est le Midnight Blue, je crois, un truc comme ça. Je sais pas lire. Voilà, c'est un jumbo de chez Focalure bleu. Et je pense que je vais rajouter un petit peu de l'highlighter par-dessus. Et on en aura fini. Donc, je viens vous montrer ce que ça donne. Et donc voilà le look final pour Sailor Mercure. J'adore. C'est vraiment, vraiment, vraiment le premier que j'ai eu en tête dès que j'ai pensé à cette série. Enfin, vous m'avez fait demander, que vous m'avez demandé pour cette série. Et j'avais trop, trop, trop hâte de le filmer. Donc il nous reste demain, Sailor Moon. Voilà. Donc n'oubliez pas de mettre le petit pouce en l'air, de vous abonner si ce n'est pas encore fait. On se retrouve demain avec Sailor Moon et en attendant, moi je vous dis bisous bisous!